Do'n i'n faint ohonych chi yma sy'n gyfarwydd â bywyd a gwaith T.Ifor Rees. Ond dwy flynedd yn ôl, do'n i'n gwybod dim byd amdano fo. Ar ôl penderfynu gwneud gwaith ymchwil yn yr Adran Gymraeg ar lyfrau taith, mae fi eisiau'n pori trwy ddegau o'r cyfrolau hynny gan awduron cyfarwydd fel T.H. Parry Williams, O.M. Edwards ac Ambrose Bebb wrth gwrs. A'n sydyn, mi ddosi ar draws dwy gyfrol wahanol iawn i'r lleill. Dyma nhw, Ilimani a Sachama. Roedden nhw'n ffantastig. Yn llawn lluniau o bobl frodorol, tirluniau yn hygoel a phethau anghyffredin fel llos fynyddoedd. Roedd y testun gystal bob gair ar lluniau hefyd, a phob penod newydd yn cyflwyno stori gyffroes neu antur anghredadwy am bywyd T.Ifor Rees yn America Ladin. Do'n i ddim yn dall pam nad oedd y ffigwr anhygoel hwn o Gymru yn enwog. Pam nad o'n i wedi clywed amdano fo'r blaen? Mi benderfynis i yn y fan a'r lle neu blwyddyn o waith ymchwil ar fywyd a gwaith T.Ifor Rees i ddarganfod mwy am ei hint a'i helynt. Mi fi eisiau'n ymweld â merch T.Ifor Rees, Morfydd Rhys Clark, yng nghartref y teulu, Bron Ceiro yn Bow Street. Mi gesi sawl sgwrs â hi dros gyfnod o flwyddyn, a'r pleser hefyd o gael mynd i weld y cannoedd o albums lluniau o eiddo i thad a lenwau etig y tŷ enfawr. Be sy'n anhygoel am y lluniau yma ydyw bod nhw'n luniau o lefydd yn America Ladin yn hychwyn y ganrif ddetha. Doedd ddim llawer o gamerau gan frodorion y gwledydd hyn bryd hynny. Mae'r lluniau yma felly yn ffynonellau gwerthfawr ofnadwy. Mae rhai o'i luniau wedi ymddangos mewn rhifynnau o'r National Geographic gystal i Weisafon. Yna, mi fues i yn yr archifau cenedlaethol yn Cyw, Llundain. Diplomydd i'r swyddfa dramor oedd T.Ifor Rees. Dyna esbonio i'r reswm dros bod yn America Ladin wrth gwrs. Deais o hyd i lawer o lythyrau a ysgrifennodd Rees i'r swyddfa dramor. Doniol oedd gweld i fod o'n defnyddio ei ddawn i ysgrifennu'n gyffroes hydnoed mewn adroddiadau swyddogol. A phob llythyr yn darllen fel stori antur. Yna, dri diwrnod ar ôl cyflwyno'r traethawd, mi adawes unau am dde America i deithio am 5 mis er mwyn dilyn ôl traed fy arwr newydd. Fy uchelgais oedd mynd i Bolivia, y wlad lle daeth gyrfa hir a lwyddiannus T.Ifor Rees i ben. Roedd ei gyfnod yn y wlad hon yn un cythryblus ac eithriadol anturus. Ro'n eisiau gweld y wlad hon drosodd fy hun, a dyna fi. Cyrhaeddais i La Paz, prif ddinas Bolivia, ym mis Mai 2010. Ychydig ddyddiau wedyn, a mi ro'n i yn y carchar. Dyna fi rwan di dal eich sylwch i gyd gobeithio, ond dwi'n carlom i mlaen, gadewch i mi gychwyn o'r cychwyn. Ganwyd T.Ifor Rees yn 1890 yn fab i'r cerddor a'r cyfansoddwr enwog J.T. Rees. Fe'i magwyd ym Mron Ceiro, Bow Street, sy'n parhau fod yn y teulu hyd heddiw fel y soniais eisoes. Fel finnau, aeth T.Ifor Rees i astudio yma yn Aberystwyth, yn Adran Gymraeg y Brifysgol. Yno, y daeth i adnabod T.H. Parry Williams, ac arhosodd y ddau'n gyfeillion ar hyd i'w hoes. Yna, yn 1911, ymunodd T.Ifor Rees ar swyddfa dramor. Ni wyddon pam iddo wneud hyn. Yn sicr, nid yw'r dewis amlycaf o ran gyrfa i'r raddedigion yr Adran Gymraeg. Mae sôn i'w ewythyr Griffith Santa Fe ddod i ymweld â'r teulu o Batagonia ac i hanesion y gŵr rhyfeddol hwn swyno'r bachgen ifanc tua'r cyfandir pell. Y wlad gyntaf y gyrwyd Rees iddi hi oedd Ffrainc, a hynny fel is-gonsul. Yma y dysgodd Ffraneg, un o'r nifer o ieithoedd y meistrolodd ar hyd i oes. Llwyddodd i ennill gwobr mewn eisteddfod genedlaethol am ei gyfieithiad taith o amgylch fystafell, o un o glasuron llenyddol Ffrainc, Voyage au Tour de ma Chambre. Yna, yn 1914, fe gafodd Rees ei flas cyntaf ar gyfandir ei o ewythyr Griffiths pan ei gyrwyd i Venezuela, roedd yn 23 oed. Cymrodd y long bost bethefnos i gyrraedd pennau thaith, a gwrth iddyn nhw gyrraedd, dyma'r teithwyr yn sylwi i bod yn chwilio'n agos iawn at y lan. Mi roedd i'r gwybod iddyn nhw bod y rhyfel byd cyntaf wedi'w chyhoeddi a fod yn rhaid gwylio rhag ymysodiad llongau rhyfel Almeinig oedd yn y cyffiniau. Bu'n rhaid i Rees aros yn y wlad ddieithr am gyfnod y rhyfel i gyd.
Yn ŵr ifanc mor bell oedd ei cartre, roedd yn hireithu'n arw. Allai mond cyd ymdeimlo go, gan i minnau ddechrau hireithu am adref ar ôl dim ond mis o deithio. Gallwn ni fod wedi neidio ar yr awyrau nesaf adre unrhyw bryd, ond oedd hyn dim yn opsiwn iddo eb wrth gwrs. Arferau eraill y thyrau i'w gyfaill William Hughes a oedd yn filwr yn y rhyfel. Roedd y ddau yn trafod llyfrau a materion llenyddol, pynciau gwahanol iawn i beth y ddisgwyliwn i fechgyn ifanc eu trafod dros Facebook y dyddiau yma. Yn ystod y rhyfel, cafodd William Hughes ei saethu. Tarodd y fwled ei waled a gynhwysau un o lythyrau T.Ifor Rees. Yn lwcus iawn, bu William Hughes fyw. Ac o hynny mlaen, mynodd o llythyr ei gyfaill wedi achub ei fywyd. Yn Venezuela hefyd, y profodd Rees ei ddiargryn cyntaf, a ysgwydodd seiliau i westu gymaint nes i pawb redeg allan yn ei dillad nos i sgwâr y dref. Ar ddiwedd yr hyfel, dychwelodd adref i brodi Lizzie Phillips, merch leol a fu'n ei chanlyn yr ystyddiau'r ysgol. Yn 1921, symudodd y par i Nicaragua yng Nghanolbarth America, gyda'i merch fach flwydd oed, morfydd. Ganwyd dau o blant iddynt yn Nicaragua, nest a Ceredig. Dyma lle dysgodd y plant ifanc i siarad Sbeineg. Dwi am oedi yng Nghanolbarth America am blwc bach os y gai. Dyma i chi ddarn anhygoel o'r byd. Mae'n ymestyn o Panama i fyny at Mexico, fel cwn hufen ia, a môr y Caribi yn llyfu glannau un arfordir, a'r môr tawel yr arfordir arall. Mae'r gwledydd bychain yn cynnwys pob math o ryfeddodau naturiol. Llynoedd enfor, llos fynyddoedd byw, heb sôn am yr anweiliau dychrynllyd sy'n cuddio'n o fforestydd glaw. Mae Nicaragua yn wlad fechan sydd wedi'w rhannu yn ddwy mwy neu lai gan lyn enfawr o'r enw'r lagod yn Nicaragua. Roedd Rees ei deulu yn byw ar ochr orllewinol y llyn. Cododd problem ym mysg dilliaid Prydeinig ar ochr ddwreiniol y llyn, felly bydd yn rhaid penodi gŵr i ddelio â'r problemau ar ei ran. Ar ôl chwilio'r wlad ym rhywun addas, daeth o hyd i Gymro arall i ymgymryd ar gwaith. Roedd hyn wrth fodd y ddau. Roedd ys yn gallu defnyddio'r iaith Gymraeg fel cod cyfrinachol i'w telegramau, gan fod yn eitha sicr i'w meddwl na fyddai ysbiwyr o Nicaragua'n i'w deall nhw. Yn hwyr neu'n hwyrach, penderfynodd Rees fynd i ymweld â'r cyfaill newydd ochr draw i'r llyn. Rwan, doedd hyn ddim yn dasg hawdd o gwbl. I ffwrdd ag o ar y tren at lan y llyn i ddal cwch. Yn gwmni ddor y cwch roedd nifer o ieir, monkey a pharot. Mae'n y ddau beth sy'n rhaid chi wybod am y llyn penodol yma. Yn gyntaf, mae siarcod y byw yn y dŵr. A fel petasau hynny ddim yn ddigon, mae yna ynys ar y llyn. Ac ar yr ynys bryd hynny, roedd llos gwynydd yn poeri tân i'r awyr bob 5 munud. Mi arhasodd T.Ifor Rees yn effro drwy gydol y nos ar fwrdd y cwch, yn edrych ar wreichion tân y llos gwynydd yn goleuo'r awyr fel tân gwyllt. Wedi cyrraedd pen draw llyn, roedd y daith ymhell o fod ar ben. Roedd yng nghraed cael cwch arall i fyny'r afon lle raeth hi'n sownd yn y llawr bas tywadlyd. Bu'n rhaid i swyddogion y cwch neidio i'r dŵr i'w rhyddhau, trafod gweddill y teithwyr yn tanio gynnau ac yn taro sosbenni i ddychryn y siarcod a'r crocodeilod i ffwrdd. Yna, roedd yn rhaid teithio ar y môr mawr i fyny gyda'r arfordir. Mi ddychrynodd Rees o weld y cwch bach sy'n gledig oedd am ei gario ar y môr. A bydd yn rhaid iddo fodloni ar deithio ar fwrdd y cwch gan nad oedd caban a nunlle i gysgodi.